фрагмент найвірнішого польського запису тексту вертепу Єрасма Пізопольського 1834 року. Приємного вам вечора. Будеш стояти? Cieszcie się i radujcie, pijanice! I wszyscy inni się radujcie, oto radości dzień nadchodzi, dzień błogosławiony, dzień Bożego Narodzenia zbliża się! Dzień Bożego Narodzenia zbliża się! Powstańcie ze swych łóżek! Powstańcie ze swych łóżek! Chwyćcie znowu w swoje ręce narzędzia! Chwyćcie znowu w swoje ręce narzędzia! Zróbcie wertepy! Zróbcie wertepy! Sklejajcie gwiazdy! Sklejajcie gwiazdy! A kiedy wyjdziecie na ulicę? Kozacy! Przyjmą was pod swój dach! Dziewki młodyce, czarnobrewe białolice, kraśnouste wasze wdzięki, ja zapłacę z hojnej ręki. Moja człowiek nieuboki, pełne mam obory wrogi, ryba w wozach, sól w zasiekach, sto krów dojnych, miód w pasiekach, skrzynie pełne srebra, złota, to żyć ochota! Opamiętaj się, grzeszniku, nabroniłeś już bedniku. Bogactwa cię nie obronią, ni od śmierci cię uchronią. Musisz zginąć od mej kosy, przeto módl się siwo włosy, bo już czas ci pokutować, za grzechy żałować. A witajże, gościu drogi, wejdź tu śmierci, wejdź w me progi. Ja się chciałem widzieć z tobą,
byśmy pomówili z sobą, o to byś się nie trudziła, więcej do mnie nie chodziła. Dam ci 100 kup w srebrze, w złocie, skoro będę pewnym o twym niepowrocie. Bogactw swoich mi nie trzeba. Spełnię tylko rozkaz nieba. Musisz zginąć od mej kosy, przeto módl się, siwowłosy, bo już czas ci pokutować, za grzechy żałować. A ja śmierci się nie boję, złotem dłonie jej rozbroję, za umarłych obiad sprawię, z przyjaciółmi się zabawię. Grajcie skrzypki i cymbały, życie, budki daj spust cały. Niechaj piją, niechaj jedzą, niechaj możność moją wiedzą. Bo ja człowiek nieubogi, pełny mam opory wroki, ryba w wozach, sól w zasiekach, 100 krów dojnych, miód w pasiekach, skrzynie pełne srebra, złota, to aż żyć ochota! Opamiętaj się, grzeszniku! Nabroniłeś już bez liku. Bogactwa cię nie obronią i od śmierci cię uchronią. Musisz zginąć od mej kosy, że to módl się, siwowłosy, bo już czas ci pokutować, za grzechy żałować. Śmierć, nie trudź się daremnie, co ci daje, weź ode mnie. No masz 1000 grzywien w złocie, a niech będę pewnym o twym niepowrocie. Bogactw twoich ja nie pragnę, kosą moją kark ci nagnę. Musisz zginąć od mej kosy, że to módl się, siwowłosy, bo już czas ci pokutować, za grzechy żałować. A ja śmierci się nie boję, złotem dłonie jej rozbroję. Do mnie popy, do mnie diaki, spijać miotki i wiszniaki. Bo ja człowiek nieubogi, pełny mam obory wrogi, ryba w wozach, sól w zasiekach, 100 krów dojnych, miód w pasiekach, skrzynie pełne srebra, złota, to żyć ochota! Ugnij głowę siwogłosę, bo śmierć nad nią wzniosła kosę. Ach, ach, śmierci, stój i zaczekaj, wiele chcesz wejść, ta uciekaj, tylko do mnie nie powracaj, życia mego nie ukracaj. Ostrzegałam cię, bogaczu, teraz nic ci po tym płaczu. Byś na świecie przestał grzeszyć, masz wnet umrzeć, muszę śmierć. Śmierci, śmierci, zechciej się zmiłować, pozwól mi grzechów żałować. Niech dam komu, co potrzeba, by modlili za mnie nieba. Ostrzegałem cię, bogaczu, teraz nic ci po twym płaczu. Będziesz gorzeć na dnie piekła. Bogacz skonał. Śmierć uciekła. Się wokół.
razem z wami stale i ja zadzwonię na rozpoczęcie tego dziwnego wertepu. Ciężar spoczywa na władcy. Ciągle w kółko to samo. Wciąż trzeba kogoś nagradzać lub karać. Ale lubię wznosić się na tę wyżynę. Lubię patrzeć tam w dół, gdzie nędzny motłoch pada przed tobą na kolana, a ty wiesz, że tylko od ciebie zależy ich życie. Ciebie, żebyś czynił dla siebie.
świata dobro, a nie zło. Rzekłem do ciebie krętymi ścieżkami, przeraniłem sobie nogi. A poza tym mam ci obwieścić bardzo dziwną nowinę. Narodził się twój zabójca. Co? Gdzie? Kto ośmieli mu się podnieść na mnie rękę? Jestem najgroźniejszym władcą i strzeże mnie największa na świecie armia. I nie ma takiej siły, która by mogła ją pokonać. Powiedziałem tylko to, co słyszałem. Dobranoc, władco, najgroźniejszy w świecie. Dobranoc, zwierzchniku najgroźniejszej w świecie armii. Narodził się twój zabójca. I nic niestety nie mogę na to poradzić. Chyba tylko to, żebyś się strzegł, to znaczy, żebyś czynił dla świata więcej dobrego niż złego. Wszystkich twoich poddanych. Kiedy jechałem przez miasto, patrzył też na mnie, jakby miał 1000 oczu. Umiewające. Jego trzeba odczuć. Ty też go odczujesz.
albo diabli wiedzą co. Wszystko, co istnieje, to jest... To wszystko jest konkretne, na swoim miejscu i nie ma w tym nic niezwykłego. A tam, za drzwiami, moja straż, moja! A w koszarach, moi żołnierze, moi! I nie ma takiej siły, która by mogła ich pokonać. Ja tak myślę jak ty, Herodzie. On przecież się narodził. Kto to jest? Twój zabójca. Twój, mój i jego i drugiego takich jak my. Dlatego postanowiliśmy oddać mu pokłon. Jak sobie chcecie. No, idźcie, szukajcie. Ale gdzie go znajdziecie? Poszukamy. Skoro wiadomo, że jest, to go znajdziemy. I postanowiliśmy zrezygnować z naszej dumy. I może... On jest potężny. Może mówiąc w sekrecie, pozostawi nas przy naszych królestwach. Moja siła. W moich rękach. Każdy ruch tych rąk kruszy tysiące. Ten wasz on jest śmieszny. Rozumiecie? Po prostu śmieszny. Siła decyduje o wszystkim. Siła to potężny motor i potężna dźwignia. I w niej jest jedyna prawda i ja tego dowiodę. Ale my jednak pójdziemy, Herodzie. Idźcie. Idźcie, szukajcie. Wiatru w polu. Granicznie i władczo panuje nad wszystkim. Widzieliście sami to na własne oczy. To dopiero początek. Noc się ledwo skarła. Dopiero wieczorna gwiazda pierwsza błysła i pierwsza roza spadła. W mrocznieniącym świecie dziwnie się to wszystko porusza. Rośnie i umiera. Nie ma tu żadnych dziennych, obłudnych powabów. Wszystko widać jasno, jak na dłoni. Prawda jest jak bajka. A bajka? Jak prawda. Bo świat jest jak noc tu. A noc świat się zmienia. Gadają tu cienie i rzeczy gadają. Wystarczy, że odzież człowiecza na grzbiecie, a już rzecz martwa człowiekiem się staje. Patrzcie. Jak kręci się ten domek skały. Ze skrzypieniem starej, martwej kancery. Jak nasza ziemia, kaldera staje. Więc po co się dziwić? Po co się przejmować? Powinniście mieszkać.
My nigdzie nie mieszkamy. Ja jednak chcę wiedzieć, co się tu właściwie dzieje. Jestem waszym królem, rozumiecie? Ja! Wasz król Herod i to wy! Wy musicie powiedzieć mi, co się tu właściwie dzieje! My nie mamy nazwisk. My nigdzie nie mieszkamy. My nie mamy króla. Przecież to niemożliwe. Świat jest już tak urządzony, że wszyscy muszą czemuś albo komuś podlegać, jeśli chcą żyć. Kto was tu przysłał? Król Herod. Przecież król Herod to ja. Pierwszy raz was widzę. No kim jesteście? Nas przysłał król Herod. No dobrze. Niech wam będzie, że przysłał was król Herod. Ale po co ja miałbym posyłać was do siebie samego? Żeby oznajmić. Co? Że w nim zrodziły się już wątpliwości. Nic z tego nie rozumiem. Robicie ze mnie durnia, co? Hej! Straż! Kreszcie im! Zatnijcie im głowy! To agenci wroga! I oto zapala się płomień, który wszystko spopielił. Słońce i księżyc
ziemię i niebo, cały świat płonie. Cały świat ogarnięty jest przez zło i przez złość. I ty też, Herodzie, zaczynasz płonąć. Obejrzyj się. Za tobą stoi cień. Właśnie to, czego się boisz, narodzonego! Niczego! Niczego się nie boję! Boisz się, boisz. Obejrzyj się. Za tobą stoi cień. A może... może to mój strażnik? Strażnik, który idzie ciebie zabić. Strażnik, który nie zna nawet własnego imienia. Twój cień. Sierdzie, drugie okrucieństwo, jeden to wiosna, drugi jesień. Posłuchaj, słyszysz głos? Co? To dmie wiatr. To głos twego cienia, cień, który ciebie wyprzedza, cień, który oddziela się od ciebie. Musisz się opamiętać, bo kiedy przyjdzie pora, będziesz bezsilny. Ja mam siłę. Jest to na moich rękach. Każde machnięcie tymi rękami kruszy tysiące i... Ale nie skruszy! Jego cień, bo cień to cień, jest nieporuszony, kiedy ty jesteś nieporuszony. Tylko dopóki nie oddzieli się od ciebie. I kiedy pobiegniesz, on pobiegnie za tobą z nożem w ręku. Teraz on jeszcze spokojny. Dość! Mam już tego dość. Człowiek żyje w świecie. Zadufany w swej sile, nie zna odpoczynku. Śniadania, obiady, kolacje, a potem zapłonie nagle niespodziewanym ogniem. Czy kto zrozumie ten pożar w człowieku? Czy kto odgadnie źródło tego ognia? Czy król, czy nędzarz? Nadchodzą widzenia. Bez widmy, bez cienia. Bez ciała, bez duszy. Wyciąga ręce i chwyta za serce. Krzycz! Krzycz! Krzycz krzykiem wściekły i nieszczęsny! Słuchajcie. Krążyłem między ludźmi. Wszyscy szepczą między sobą. Kiedy podchodziłem, natychmiast milk. Znalazłem tylko jedną osobę, która za złoto zgodziła się opowiedzieć o wszystkim. Co? Idź, idź, przyprowadź ją tutaj. Chcesz ode mnie? Ale ja jeszcze ciebie nie zabiję. Przyszłam tylko z tobą porozmawiać.
Niepotrzebnie się mnie boisz. Jestem rzeczywiście śmiercią. Przychodzę przecież do każdego. Ale bać się mnie. Nie warto. Jest jeszcze coś straszniejszego. Twoja śmierć to nie ja. Twoja śmierć to syn twój i wnuk twój, jeśli go masz. Twoja śmierć to wszystkie niemowlęta i wszystkie dzieci. To one wzywają mnie do was stale. To one posychwają moją rękę i moją kosę. I nie wierz w to, co mówią o twoim zabójcy. Takie sprawy należą przecież do mnie. A ja przyszłam ci służyć. Co mam robić? Nic osobliwego. Jeśli chcesz być nieśmiertelny. Tak, tak. Chcę być nieśmiertelny. Zabij własnego syna. Syna? Tak. Własnego syna. Swoją śmierć. To on wzywa mnie do ciebie. I popycha ku tobie moją rękę! Prowadźcie mojego syna. Ta dobrodziejka powiedziała mi, że ty bierz na moje życie. Nie widzę tu żadnej dobrodziejki, ojcze. On taki jeszcze młody. Tylko oczy mądrych mnie widzą. Ona siedzi naprzeciw ciebie. Naprzeciw mnie jesteś ty, ojcze. Sam widzisz. Dla niego śmiercią jesteś ty, Herodzie. Dlatego ciebie nienawidzi. Więc powiadasz, że śmiercią dla ciebie jestem ja? Uważam, że jesteś moim ojcem. No widzisz, dla niego ojciec i śmierć znaczy to samo. Tak już jest na tym świecie. Że synowie występują przeciw ojcom. Ale teraz, w tym świecie będzie już inaczej. Ojciec przeciw synowi. Nie rozumiem twojej mowy, ojcze. On taki jeszcze młody, nawet twojej mowy nie rozumie. Oto w czym tkwią korzenie złości i nienawiści. Oto w czym jest Gehenna. Hej, straż! Ogłaszam twoją wolę. Od dziś i na zawsze wyrzekam się tego wyrobka. Od dziś i na zawsze, a jego skazuję na śmierć. Ojcze, co robisz? Skazuję go na śmierć. Najsłodsze, co mogłam usłyszeć. Zabiłem go. Śmierci. Zabiłem swoją własną śmierć. Zabiłem. Zabiłem go. Czy tak czynią ludzie stanowczy? Tak, władco. Tak. Thank you.
nad światem przelewają się chmury niewidoczne. Wynurzają się z nieba, na ziemię spadają. Wynurzają się z ziemi i płyną do nieba. Potem chmur z zwałem na ziemię spadają. Trzeszczy, kurkocze, lecą białe strzały, lecą siwe kosy. A nasz Herod stał się też burzą i gromem. Ucieka z moich oczu, obsiadły mnie z gryzoty. Złość? Nie pomoże choremu. A co pomoże? Nie ma lekarstwa dla mordercy. Chciałeś powiedzieć, dla władcy. Bo nie ma władcy, który nie zabijałby swoich poddanych. To utrzymuje kraj w spokoju. To zapewnia mu pokój, a więc i dobro, o które i ty tak się troszczysz. Mierzysz wszystko dziwną miarą. Zło. Dobro. A ja nie wiem, gdzie zło się zaczyna, gdzie kończy. Dobro i zło to bliźnięta, które wyszły z jednego łona. Nie ma jednego bez drugiego, bo są jednością. Wszechwładni mamy prawo je określać. I kiedy mówimy, że to jest dobro, to znaczy, że to jest dobro, nawet jeżeli ktoś nazwie to złem. A kiedy mówimy, że to jest zło, to znaczy, że to jest zło, nawet jeżeli nasi wrogowie nazywają to dobre. Ale jest przecież człowiek. I jest dusza. Nie ma człowieka i nie ma duszy. Jest sumienie i są duchowe męki. Nie ma sumienia i nie ma duchowych mąk. Jest głos łaski i jest wyższa prawda. Herestracz! Ano, pokażcie mu wyższą prawdę. Ich śmierć to twoje życie. Czymś podobnym
był mi też pustelnik, ale nieco inaczej. Wspominał też coś o strażnikach. Może lepiej ich rozpędzić. Zabij przede wszystkim swoich braci, a wtedy będziesz mógł nawet Bogiem się ogłosić. Bo prawdziwy Bóg może być tylko jeden. Dobrze mówisz. Bóg jest jeden i Bóg nie ma cienia. Dobrze mówisz. Hej, straż! Oni są już zabici, królu! Jak oni? Twoi bracia! Przecież nie wydawałem takiego rozkazu! Rozkaz? No przecież myślałeś o tym. Tylko miałeś wątpliwości. No przecież sam tego chciałeś. Czy jesteś już syta? A ty? Czy jesteś już syt? Nie. Bo ciągle jeszcze czuję strach. I ciągle cierpię. I nie mogę znaleźć leku na niepokój serca. Spokojem władcy są wyroki na jego poddanych. Coś dziwnego zasiało się w mojej duszy. Jakieś gorące, piekące nasienie, z którego wyrasta ogień! Nienasycenie władcy leczy się mękami jego poddanych. Gość waha. Wszystko zrozumiałe. Spokój władcy to wyroki na poddanych. Nienasycenie władcy leczy się mękami tych samych poddanych. Wszystko zrozumiałe. I wady. I powtarzają wciąż te same wątpliwości, bóle, wahania i czyny. Przechodzą stulecia. Człowiek się nie zmienia. I tak będzie zawsze. Choć ciężko to uznać. Bo noc jest dla dnia odwiecznym przeciwnikiem. Tak jak dzień jest dla nocy. Homo homini lupus. Jak rozerwać to odwieczne koło? Wieczną karuzelę. Będę żyć. Będę żyć wiecznie. Wszystko zrobię, żeby żyć. Zastosuję wszystkie sposoby. Znajdę leki na wszystkie moje niedomagania. Niech cały świat zginie byle we miastu. Bo jestem przykładny i wieczny. Nie, nawet śmierć służy, bo wszystko na tym świecie mi podlega. Oto te wyżyny, których nie dosięgają zwykli śmiertelnicy. Będę żył w pustce, bo wszędzie, gdzie przejdę, będzie płonąć ogień. A ze mną będzie szła śmierć, moja wierna sługa. I towarzyszyć będą strażnicy, moje wierne dzieci. Będziemy zmierzać ku próżni, ku wieczności, do nagiej i białej nicości. I wszystko, co stanie mi na drodze, niech strzeźnie! Śmierć jest moim sługą, żeby żyć samemu na tym świecie. Trzeba wciąż kosić i kosić, karać i karać, zabijać! I zabijać! A w tym ze śmiercią sojuszu przejdę przez wodę, powietrze i ogień. W takim sojuszu szczęśliwie rysuje się nasza przyszłość! Thank you.
niezmierzone pole i bezbrzeżne koło, w którym się kręci i sieje się światło, i sieje się mrok, i sieją się gwiazdy, i sieje się śmierć, bo on jest w powietrzu, w chmurach jest i wietrze, i przyjdzie do ciebie, jak tak lub jak cię, runie prosto z nieba, pozbędziesz się strach, pozbędziesz się życia, rozpłyniesz ciemność. Znowu te cienie, znowu te dziwaczne, straszne cienie. Czego? Czego ode mnie chcecie, że brat? Chwytaj no swój cień, chwytaj no swój cień, bo jeśli nie schwytasz, to zginiesz w ciemności. Przyjdzie dziecko do ciebie i ciebie zadusi. Przekładny Herod drżeć przed dzieckiem będzie. O jakie dziecko? To, które się narodziło, to, które ciebie zabije, to, które zatruje ci świat. Ja już teraz mam świat zatruty. Niedobrze, mój przyjacielu. Niedobrze. Przyszło do ciebie trzech jakichś duchów, a ty już uszedł po sobie. Ty, wszechwładny samodzielca. Możesz zwołać poddanych i zasięgnąć ich. Znaczy nie. Każ im zrobić to, co musi zrobić wszechwładny. A co? No co wszechwładny musi zrobić? Przecież takie logiczne, proste. Jeśli ten twój zabójca, a kto nim może być poza mną? Więc jeśli wierzysz, że ktoś taki jest i że jest to dziecko, zabij wszystkie dzieci w swoim królestwie. Tym samym zabijesz swój strach. Wszystkie dzieci? Niemowlęta też? W pierwszej kolejności niemowlęta. I jednoroczne? I jednoroczne. I dziesięcioletnie. Wszystkie! Tym samym zabijesz swój strach. No i jego oczywiście. No tak. Zabiję też jego. To znaczy, że on naprawdę istnieje. Skoro powiedziała mi o nim również śmierć. A gdzie on jest? I kim on jest? Jego nie zna nikt, Herodzie. Nawet twoja towarzyszka. Bo jeszcze nie wiadomo, czy to dziecko, czy dorosły, czy to w ogóle człowiek. Czy też może jakaś myśl lub pieśń, albo szept, który rozchodzi się pośród dnia i nocy. Tego nie wie nikt. Jakże to? Wiadomo, że on jest, ale czy jest cielesny? Może to tylko duch, albo wiatr, może to wolny kwiat. A może wino, które pijesz? Lecisz byle co, skądś przyszedł radzić, no to radź! Ja rzeczywiście przyszedłem ci poradzić. Nie zabijaj dzieci, Herodzie. Po co masz brać na własne sumienie taką zbrodnię? Tu nie ma żadnej zbrodni. Lepiej wychowaj je na wiernych poddanych. Przecież oni są moimi wiernymi poddanymi. Moimi niewolnikami. Ale niewolnik może wbić nóż w plecy pana. Zwolnij swoich strażników. Chodź swobodnie między ludem. Próbuj ich zrozumieć. Słuchaj się im, po to, żeby ich karać, ale jak czynić im dobro? Pójdź, nawet się z nimi można. I porozmawiaj, jak człowiek z człowiekiem. Wbrać! A oni wbiją mi nóż w plecy, co? Jeszcze jak wbiją! Bądź im nie królem, lecz ojcem! Wręcz! Z
zabij dzieci. Nie zabijajcie! Precz! Ja zabijam nie dzieci, ale swoją śmierć. Rozumiesz? Swoją własną śmierć. I będę żyć. Niech nawet ziemia się zapadnie, a ja będę żyć. A teraz precz! Precz! Patrzcie go, jaki mądry! Radzi mi zwolnić wszystkich strażników. Właśnie, że teraz będę miał jeszcze więcej strażników. Zapewnię do mnie kart cały kraj. Będą podsłuchiwać każdą rozmowę, każdą ludzką myśl. Tam, gdzie spotkają się dwie osoby, będzie jeden strażnik. Aż wkrótce strażnikami staną się wszyscy! Cały mój naród! Dopiero wówczas będzie można mówić o prawdziwej jedności i jednomyślności! Znakomicie, król! Znakomicie! No więc jesteś prawdziwym władcą. Zaczynajmy pod rzędnie cierpliwości! Rozpoczynamy wielkie dzieło! Dzieło, które na wieki mnie unieśmiertelni! Jak szumi wiatr.
który roznosi krzyki po całym królestwie. Nie ma żadnych krzyków. To płacz. Płaczą za dziećmi. Płaczą za głośno. I w ogóle, jak oni śmią pan płakać, idź ich uspokoić. Płacz to pieśń śmiertelna. Lubię słuchać ten płacz. Niech płacze. Nie musisz iść. Biada ci, nierozumny królu. Za te słowa powinieneś ponieść śmierć. Ale twoje uwagi w jakimś sensie wprowadzają mnie w stan równowagi. No, a co z tym, co się narodził, żeby mnie zabić? Jego trudno określić. A ten znowu swoje. Bzdura, mnichu, bzdura. Liczę się tylko ja, a poza tym cały świat, niebo, ziemia, chmury, cała reszta to bzdura. Twój rozum jest bezkresny, król. Lubię mędrców. Gniją lepiej niż durnie. Pustka i próżnia. Zmierzam w tę pustkę i próżnię. Buduję tam wysoko pałac pramarzenia, gdzie będzie żyć czyste dobro. Gdzie nie będzie ludzi? Powiedział dobro, pustelnio. Słyszałeś? Pomyśl. No gdzie? Cóż ludzie? Bagno i błoto. Strażnicy są prawdziwymi jeszcze ludźmi, o, jak chociażby te. No. Jesteś głąb, strażniku! Jestem głąb, wasza miłość! Jesteś nikczemny łajno, strażniku! Jestem nikczemny łajno, wasza miłość! Twój naród to banda i hołota, strażniku! Mój naród to bydło, wasza miłość! Twoja matka to obszar pana wywłoka, strażniku! Moja matka to łajno, wasza miłość! Oto człowiek! Marzę, żeby wszyscy moi poddani byli tacy. Dopiero wówczas będzie można mówić o wspaniałej baśni przyszłości. Co tam znowu? Witam, przyjaciele. Znowu z jakąś nowiną. Ciągle dostrzą. Ciągle szukamy go, aby jemu się pokłonić. Co? Jemu? Jego już nie ma. Próba gdzieś sobie po niebie w wieczności i chwali. Ale jednak nie zawadzi oddać mu hołd. No bo co nam pozostało? Może uda nam się jakoś wykręcić? Strażniku, czy nie rozkazałem zniszczyć wszystkie dzieci? Czy wszystkie dzieci zniszczono? Co do nogi, wasza miłość! Och, jak nudno. On ciągle rośnie. To z dołu do góry, to z góry na dół, to na boki, to... Nie ma ani, zdaje się, postaci, ani koloru, ani zapachu. To samo ci mówiłem, królu. Najpierw był jak kruszynka, ale nie można go było dojrzeć. Nie? Potem rósł i też nie można go było dojrzeć. Słyszysz, królu? On rośnie, kiedy ty się wahałeś. On rósł, rósł, aż wyrósł. Nigdy nie waha się król. Władca, który się waha, jest tylko na pół władcą. Nie słuchaj jej, królu. Te wszystkim, co się stało, winni są twoi strażnicy, no i ty, bo jej słuchasz! Głos pustelnika na pustyni. On jest na twarzach twoich poddanych. Kiedy szedłem przez miasto, patrzał na mnie jak 100 oki, czy 1000 oki. Słyszałeś, król, on jest we wszystkich twoich poddanych. We wszystkich, którzy nie są strażnikami. On jest przede wszystkim strażnikami królu w twojej pogardzie dla ludzi świata.
On jest na twarzach wszystkich twoich sług. Wszystkich. Wszystkich prócz strażników. Jest. Przede wszystkim strażnika. Wstań. Obudź się. Rozejrzyjcie się wokół. Co się dzieje? Co się dzieje? To ginie twój zdradziecki naród. Już dobijasz do końca swoją własną śmierć. Co? Ja dobijam swoją śmierć? Ziściło się twoje marzenie. Wielkie marzenie wielkiego władcy. Twój cały naród to już tylko strażnicy, królu! Ogłaszam uroczyście wszystkim. Spełniło się moje marzenie. Naród mój to strażnicy! Naród twój to strażnicy, królu! Naród mój to strażnicy! Ciecze ogień niepojęty. Pioruny, uderzcie już w ten mózg szalony. O chmury, zakryjcie pustynię straszliwą. Spływają po nim przekleństwa narodu i łzy gorzkie, których już zabrakło. Tylko wiatr gorący, co łzy wypił z oczu, woła. Wymierzyliśmy Mucharę i wygnaliśmy z powrotem na pustynię! Kogo? Pustelnika, władco! Bez mego rozkazu? On był twoim wrogiem! Obrażał twoją godność! Obrażał Iwaja! Ale czy nie mówił on prawdy? Prawdy? Mówił takie rzeczy, że zacząłem podejrzewać, czy to nie ten! Co? Ten? Słuchaj! Śmierć! Pustelnik! To ten! To on! Nareszcie go odnalazłem! Nareszcie ma schował! Moi strażnicy przegnali go na pustynię! Tam, gdzie pustka, gdzie nawet wiatru nie ma! Zabiliśmy też tych trzech królów! Oni zabili też trzech królów! Co za rozum! Co za rozum! W torturach przyznali się! Że chcieli mnie zabić! Tak! Chcieli zabić waszą miłość! A może by tak wziąć na tortury ciebie? Też byś się przyznał! My zabijamy tych, którzy się przyznają! A może weźmiecie na tortury jego? Albo mnie? My zabieramy na tortury każdego, kto jest podejrzany! Ho! Wszystkich! Tych, którzy jeszcze zostali. Ale zostali już tylko moi strażnicy. Więc będziemy brać na tortury strażników. Zauważyłem, że nie wszyscy mają jednakowe twarze, spojrzenia, uśmiechy. Widocznie inni wślizgnęli się w nasze szeregi. Słuchaj, król. Słuchaj. Rozumną rzecz mówi twój strażnik. Niech władca wezwie ich wszystkich i sam zobaczy. Jesteś królu wielki, mądry. Twoje oko to oko mądrości. Ja
Nie twoim i nie jego. Życie nie tego, który się narodzi. Nie, który umarł. Woli idzie. Nie, jest już blisko. Gna jak wiatr, bo jest wiatrem. Wiatr nie zatrzymasz i nie zmienisz jego kierunku. Ale ja go zabiję. Już zbliża się do progu. Jest w spojrzeniach, na obliczach, w uśmiechach. Słyszałeś, co oni mówią? To samo mówiłem, król. Strażnicy już podzielili się. Jedni wierzą w tego, który się narodził, żeby ciebie zabić. Inni jeszcze nie wierzą. Zmówiliście się przeciwko mnie. Słuchałem waszych rad. I własnej głupoty. Zaczekajcie. No zaczekajcie. Chcę z wami jeszcze porozmawiać. Na nas już czas. Jesteśmy posłani, żeby wieść. Chcę się was poradzić. My nikomu niczego nie radzimy. Jesteśmy tylko zwiastunami. Chcę się was poradzić. My nikomu niczego nie radzimy. Jesteśmy tylko zwiastunami. Ale zostałem już niemal sam. Chcę wiedzieć, kim jest ten przeklęty on. Dam wam złota, ile tylko zdołacie udźwignąć. I dodam pół królestwa, a może i całe. My niczego nie sprzedajemy, ani nie kupujemy. Co? Jesteśmy tylko cienie. Chcę się was i jesieni wieść. Poradzić. Chcesz rady? To ci ją dam. Twoich rad. Chcę poradzić się ich. Znowu ten wiatr. Jak to? Oni powiedzieli, że on to wiatr. Chmury pędzą na mnie, gdzie ja jestem i czy jestem w stanie zatrzymać to diabelskie koło. Koło kręci się i kręci, napędza je wiatr, który obwieszcza mi koniec wszystkiego. Żyję. Te krzyki. Te krzyki. Niosą się z wiatrem. Były wędry. Jak pustynia, szara i pusta, szara i nikczemna. Zostali już tylko ci głupi strażnicy, śmierć i ja. Więcej niczego, ale nikogo nie będzie. Jakie to straszne i niezrozumiałe słowa. Nikogo. Niczego. O nie! Tego nie ma! Nie było! Yeah!
A teraz oddaj mi ostatnią przysługę. Myślałem, że to ty mnie służysz. Tak też i było. Ja służyłam tobie, a ty mnie. Dopóki wykonywałeś moje kaprysy. Było to straszne. Bardzo straszne kaprysy. Chciałeś żyć wiecznie. A tak, chciałem żyć wiecznie. Ale śmiertelnikowi to nie daje się. Tak. Dziwna z nas para. Słuchaj śmierci. A czyś ty, to nie on? Ależ ci to w głowie utkwiło. Jestem tylko śmierć. Niczym więcej. A tego jego, jak myślę, to wcale nie było. Więc powiadasz, że wcale nie było? A no nie? A wszystko, co robiłem, a moja walka? Walczyłeś sam przeciw sobie. Chcę, stanąć z tobą w zapasy. W zapasy? Ze mną? Nawet gdybyś mnie zabił, to co? Będziesz się błąkał po tej martwej pustyni, po tej nikomu niepotrzebnej ziemi, bez końca, bez kresu. Wiem jedno, człowiek, nawet najgorszy, nie popełnia zbrodni tak sam z siebie. Bywa do tego zmuszony. To wszystko puste gadanie. Słyszysz? Bo drzewa poznaje się po owocach. Nie wszystko, co uczyniono, zrobiono z mojej woli. Twojej czy nie z twojej? Wokół martwa pustka. Patrz, bo drzewo poznaje się po owocach. Wiem, chciałeś też dobra. A tak, chciałem dobra. Ale ja nigdy nie chciałam dobra. Jestem jaka jestem. I właśnie dlatego chcę cię zabić. Zginie. Gorsze. Gorsze z nas dwojga. A tym gorszym jesteś ty. Ale ja chciałem dobra. I dlatego jesteś gorszy ode mnie. I dlatego zwyciężę.
Wielmi szanowni panie i panowie, szanowni друзі, я не знаю, як вам, а мені так не хочеться казати тих слів, що наша зустріч з вами підійшла до свого кінця. Але вогник горить, і будемо сподіватися, що зустрічі такі ще будуть відбуватися. Я хочу вам представити, сьогодні до нас ще прибули під час вже фестивалю, я на початку їх не представляв. У нас сьогодні присутній депутат Верховної Ради України, академік Микола Жулинський. Начальник управління мистецтв Міністерства культури України, професор, заслужений діяч мистецтв України Василь Нівол. Ну а зараз я хочу запросити на сцену організаторів фестивалю, тих, хто відкривав той фестиваль, для офіційного вручення дипломів, наших пам'ятних подарунків. Отже, я запрошую на сцену голову Комітету Верховної Ради України з питань духовності і культури Леся Степановича Танюка, заступника голови обласної державної адміністрації Степана Родича, пана Володимира, першого заступника голови міської ради, міського голови Святослава Євгеновича Кравчука, заступника начальника управління культури Володимира Леонтьєвича Лисюка, а Людмила вона передала, я так зрозумів, свої функції Василю Васильовичу. Ну, мені так сказали. Ну і попросимо Лесю Івановича і Василя Васильовича вручити дипломи і пам'ятні подарунки колективам театру, які брали участь в нашому фестивалі. Дипломом нагороджується вистава «Вертеп», остання з наших вистав в театру імені Андерсена, Люблін, Польща. Прошу вас. Пан Феленчак. Пан Феленчак. Залишимо йому на його троні. І підемо далі. Дипломом нагороджується вистава «Волинський вертеп» Волинського обласного театру «Ляльок», місто Луцьк, Україна. Обов'язково. Усім дякую. Вельми було приємно на вашому виставі. Дипломом нагороджується вистава Різдвяна Колискова Київського міського театру «Ляльок», місто Київ, Україна. Yeah.
вечір Черкаського обласного театру «Яльок», Черкаси, Україна. Нагороджений для нас театру «Ріша Ловтик», місто Прага, Чеська Республіка. Техническим службам за проведение, помощь в проведении нашего выступления и всему фестивалю за теплую атмосферу. И наш поздравительный адрес останется на память о нашей карте здесь. Вистава «Відлуння» Хмельницького обласного театру «Ляльок», місто Хмельницький, Україна. Хай живе фестиваль! Вистава «Зоряна монета» театру «Дернах», Нордхайм, Німеччина. Але нагороджена міс Рух, бо вона брала участь у програмі фестивальній. Ми поза фестивальною виставою, поза фестивальною програмою показали їй Мєлю. Розумієте, що вона до різдвяної містерії не має відношення, але ми її показали як показову поза рамками фестивалю. Я хочу вам сказати, що ця пані... Ходоренко. Ходоренко. Яка починала свою творчу діяльність на оцій сцені. 6 літ вона вже творить у Німеччині. Ходором ходить. І я хочу її нагадати, якою вона була, і подарувати їй портрет. Браво Поштарук, браво людям, которые дали возможность организовать этот фестиваль, браво всем участникам фестиваля, браво фестивалю.
Ми з Лесем Степановичем від засновників фестивалю приєднуємось до цих палких слів «Браво, Поштарук!» і хочемо сказати, що Міністерство культури представило до подяки президента України Леоніда Даниловича. Вітаю цієї чудової міжнародної імпрези Данила Андрійовича Поштарука і за щиро вдячність за сумлінну працю, значний особистий внесок у духовний розвиток української держави. Президент України Леонід Кучма. Колеги управління культури, привітати всіх з фестивалем і вручити також почесну грамоту обласного управління культури фольклорному ансамблю «Родина» Волинського державного училища культури і мистецтв, які у тісній співпраці з нашим театром «Ляльок» створили чудовий неповторний спектакль. Це не мало право, так? Дозвольте вручити цю почесну нагороду нашим. Різдвом Христовим, пані і панове, ви знаєте, кілька днів тому в цьому чистому залі ми відкривали фестиваль. І не минуло кілька днів, як ми сьогодні констатуємо, що всі наші теплі і щирі зустрічі підходять до завершення. Я хочу ще раз від імені керівництва обласної державної адміністрації, від героя України Анатолія Сповича Француза, ще раз подякувати вам за цю чудову різдвяну містерію, учасниками якої ми були всі разом. Міцного вам здоров'я, творчої наснаги і до нових зустрічей. Хай живе різдвяна містерія. Шановні друзі, дорогі наші гості, я хочу від імені всіх лучан в першу чергу подякувати вам за те, що ви приїхали в наше прекрасне місто, за те, що ви створили всім лучанам цю прекрасну, подарували цю прекрасну різдвяну містерію. Напевно, це найвеликий подарунок, який землі, нашій луцькій землі дав Господь Бог. Це різдвяне свято, а друге свято, яке ми отримали в цьому році, це різдвяну містерію. Хочу вам всім щиро подякувати і побажати всього самого прекрасного, віру, надію, любов. І я думаю, що ця різдвяна містерія, ця святкова різдвяна зірка ніколи не згасне, вона завжди буде світити в цьому прекрасному театрі. Я думаю, що цей фестиваль буде продовжуватись для наших дітей, для наших внуків. Ще раз щиро вам дякую за цю прекрасну дійсність. До зустрічі. Колись сказав, що ніщо не входить в душу так крижано, і ніщо не залишається в ній так надовго, як вчасно поставлена крапка. Сьогодні ми справді ставимо крапку на нашому прекрасному фестивалі, але ми прекрасно розуміємо, що це не крапка, а кома, що наступного року, через наступного року ми зустрінемось знову і віддамо знову частинку своєї душі на те, щоб цей фестиваль тривав. Спасибі нашим господарям, лучанам, Волині, Данилу і Поштаруку. Спасибі всім, хто сюди приїхав. Я знаю, які важкі дороги були у декого. Когось пропускали, когось не пропускали. От. Це завжди важко. З вертепом взагалі завжди було важко, бо ще живий. Десь там цар Ірод, незважаючи на те, що йому голову смерть відтяла, ще є злі сили, і для того існує наш вертеп, щоб цих злих сил було якомога менше. Ми зараз загасимо цей вогонь, який тут горить, але ті вогники, які пішли сьогодні від цього дійства до вас в зал, вони горітимуть і, як Віфлеємська зоря, осяяватимуть нам шлях до нашого наступного фестивалю. Дякую вам.
хай ота добра енергія цих 4 днів зараз акумулюється і переплюсне в рік 2005. Хай живе новий фестиваль. Людмила Івановна, від вашого імені. Дякую.